puññaṃ anāgate bhāviyānaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussāhi pūjanatthāya imasmiṃ vanavihāre dānaṃ demi ca patiṭṭhāpemi. Idaṃ me puññaṃ anāgate bhāviyānaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussāhi pūjanatthāya imasmiṃ vanavihāre dānaṃ demi ca patiṭṭhāpemi. Idaṃ me puññaṃ anāgate bhāviyānaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotūti. একবার পগোডার উদ্দেশ্যে ভেঙে দান। Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ বিশ্বশান্তি প্যাগোডার উদ্দেশ্যে টাকা দানং dema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bhāviyānaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ বিশ্বশান্তি প্যাগোডার উদ্দেশ্যে টাকা দানং dema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bhāviyānaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ বিশ্বশান্তি প্যাগোডার উদ্দেশ্যে টাকা দানং dema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bhāviyānaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotūti. অষ্টপরিষ্কার দান। Mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotūti. সংঘদান। Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema pūjema pūjemi. হাজার বাত্তি দান। Mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodhasamāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassapadīpena buddhaṃ pūjemi. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodhasamāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassapadīpena buddhaṃ pūjemi. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodhasamāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassapadīpena buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ pūjemi, pūjemi, pūjemi. Mayaṃ bhante saṃsārakantaro sabbadukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya kammañca kammaphalañca saddahitvā tisaraṇena saddhiṃ pañcaṅgasīlāni samādayitvā mama paralokagata ñātisamāsa ca mama kalyāṇamittañca imāni buddhabimbadānāni, imāni buddhapūjadānāni, imāni Sīvali bhante pūjadānāni, imāni Upagupta bhante pūjadānāni, imāni śraddheyo Vanabhante pūjadānāni, imāni vissasanti pagoda uddisse ṭākadānāni, imāni aṭṭhaparikkhāradānāni, imāni saṅghadānāni, imāni sahassapadīpadānāni, imāni piṇḍadānāni, nānāvidhadānavatthūni āyasmanto dakkhiṇodakaṃ siñcitvā dānaṃ dinnaṃ taṃ yathāsukhaṃ paribhuñjantu. পানি দাও। দাও। Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā sabbe sattā sabbe bhūtā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu dhammadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu amhākañca paraṃ sati. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Kudiṭṭhiyā na saṃyuñje, saṃyuññahaṃ sudiṭṭhiyā dānādi saṃyuttohami pasannā lokasammatā suvaṇṇatā succaratā susaṇṭhānaṃ surūpatā ādhipacca parivāra lābhiyaṃ jātijātiyaṃ sallābhiya mahātejā gambhīra sāgaradhammā sabbadhammena sekohaṃ bhaviyaṃ jātijātiyaṃ yāvadessanto kālena saccasampatti hetassa ṭhito bhavatu rājassa lokassa bhavatu dhammiko. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Tathā loke tiracchānaṃ nirayassa abhisitu, khīṇe kule na jāyāmi, jāti jāti bhavābhave. Vasundharā devabhūmi saddhiṃ katvā samāgatā, idāni kusalakammāni tumhe jānatha vasundharī sakkhinī hotu bhavatu tiṭṭhatu. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabbadukkhā pamuccantu ti. Sādhu, sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yattha no bhagavato yattha devā dassenti bhiṃsanaṃ, yamhideva anuyyanto rattindiva matandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padābhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yenātmano paripabbājeyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, khīṇā vā ye mahantā vā majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā yattha dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasam bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasam bhāvāyāparimaṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. অলভ্য পুণ্যক্ষেত্র ভিক্ষু সংঘ সুধী পুণ্যার্থীবৃন্দ, 49তম দানোত্তম শুভ কুটির শিল্পদান প্রথম পর্ব অনুষ্ঠান চলের। এই দানর ফলে আমার জাগতিক সকল প্রকার দুঃখত্তুন মুক্ত অই, সুখী অই, এই দুঃখ ছড়াই আমি কোনো স্বাগতিক বক্তব্য রাখব। রাজকনকের উপাসক উপাসিকা কার্যালয়ের পরিচালক সম্মানিত সাধারণ সম্পাদক বাবু অমিত বিশ্বাস স্বাগতিক বক্তব্য রাখেন। সাধু, সাধু, সাধু।